Karbi Anglong Day. 1951 aningkan, Phaikuni achiklo niphai 17 arni, ilitum ajila chelongdet pen pini ingdeng 73 an ilitum talon ponlo. Lasi pini ke nithom kechok arni, mate kapejutse arni lo, 2024 apharman ke. Lasi pini aphrangsi hirjir kachepate ahirjir le arjupon sinang. Aphrangsi ingdeng 73 Karbi Anglong Arni akardom nangpajir-iklo, kardom. Non neli kehir ponji ahirjir amen lake Ne Kepangbotang Alunjir, ketok abangphu Dhaneswar Ingti. Ne kepangbotang alunjir, ne ri chikip arlosi kepatu. Puthot ingbo thudet na pu. Chithepi chitheso kevang aling, kaphere klopu bap na pu. Bonta mir herai lapen tampijuk atur theklongsi, nening arlo ning tarongthu kachingnek. Biri arlo kedo honaru amir asonsi doi-et si do. Ne kepangbotang alunjir. Nonke achithitin alunjir ta arvo chingjok tanglo. Lapen arni atur checharsi manai atur along ta klojirsi ar-e alang chodeng theklo. Non angkur chesakpo, kanghon amir alang imu. Achethe kevang aling ta chongsip thekpo, botor bokan mesen lote ar-e anuttin ta chikip isi talo kilir alang cheplangpo. Non ne kepangbotang alunjir angkung chengponthu longpo lapen puthot chingjokthupo, kardom. Everyone and respected judge and to all my friends. Today I am going to say a poem about Death Be Not Proud, written by John Donne. Death, be not proud, though some have called thee mighty and dreadful, for thou art not so. From those whom thou think thou dost overthrow, died not poor death, nor yet canst thou kill me. For rest and sleep, which thy picture be, much pleasure than from thee much more must flow. And soonest our best men with thee do go, rest of their bonds and soft delivery. Thou art shield to fate, chance, king, and desperate men, and dost with poison, war and sickness dwell, and propite or charm can make us sleep as well, and better than thy strong wise well do then one short sleep pass we weak eternally. One death shall be no more, death thou shalt die. Thank you. Thank you so much, Lucia Tissopi. That was a very wonderful recitation of Death Be Not Proud by John Donne. Thank you. Kardom, non neli kipu ponji ahirjir amen ke Kamatha Angkung, ketok abang Bidya Sing Rongpi. Hemsoi arlo tihurlo nangnelo, tomon kangsam nangji te angtan le vangnon, angtan vanglote chinipo, pirbi ko-an angkang kethe lapen ko-an alir acham keme. Sampri atur alongsi do, munjin kipi achethe lapen kereng-i aho-or keme ma lapen dak longji. Sungbor ning ke-oi amekri lapen ning karong ning kangsam atapli. Kamatha angkung, angkung alongsi doji. Sarti kechar angkang ta lasonsi the chejar dunji. Thank you. Cholo Benjamin Ronghang, itum aphan mesen ahirjir nangpajirpo. Kardom, non neli kipu ponji ahirjir amen ke Kamatha Angkung, ketok abang Bidya Sing Rongpi. Hemsoi arlo tihurlo nangnelo, tomon kangsam nangji te angtan le vangnon, angtan vanglote chinipo, pirbi ko-an angkang kethe lapen ko-an alir acham keme. Sampri atur alongsi do, munjin kipi achethe lapen kereng-i aho-or keme ma lapen dak longji. Sungbor ning ke-oi amekri lapen ning karong ning kangsam atapli. Kamatha angkung, angkung alongsi doji. Sarti kechar angkang ta lasonsi the chejar dunji. Thank you. Ilitum hirjir arjudet pen akaprek kaprek kachepate atum pen chingki chethan pon sinang. Non ilitum therang tha along kachepatedun ani atum aphan le chingki chethan pon thu sinang. Lasi ni nangli konat arong pensi kevang ma lapen nangli men lahai chethan-ik ma? Neli West Tengkeralangso pen. Neli men abang ke Kareng Ronghangpi pu. Te nangli la ningkan 73 Karbi Anglong Deka Talon along nangli kopilo kipuji? Neli ning arong-iklo, bang akethe kethe atum nangjapon amat netum ta ning arongsi dak ta nangchepatedun-iklo he. Anang thini atum aphan arjupon thu sinang, nangli men lapen nangli rong chethan-ik ma? Neli men ke Rupta Terangpi pu. Ke neli rong amen ke dak Limdok Rongpi arong. Neli ke dak jo la therang kethak nangchepaklangdun nangji pusi neli ke ladak therang kethak thekthedet sitame nangchepaklangdun. Lapen dak ningkan 73 katalon ala aphuthak nangli kopisi puji? Ningkan 73 ke ladak non katalon abang ke mesenlo he. Nelitum ta nangdun longlo apot nelitum ta ning aronglo, dak ke nangchepatedun longlo thekthedet sita. Nelitum ta lasi ning aronglo nelitum ta. Neli Katerangpi pu. Ladak. Nangli rong? Neli rong ke Balipathar. Ke nangli dak kopi apharman si kevang ma lapen non? Dak ke therang thak nangchepatedun si kevang. Lapen non nangli thekthedet sita. Te non nangli laso ningkan 73 ketalon along Karbi Anglong Day lasi nangli laso aphuthak kopilo kipuji? Dak nangkedun long ke nening arongpiklo. Thekthedet sita nangchepatedun longpo, nening arong-olo. Chorolo ni? Neli men ke Thesopi Milikpi, ne kevang ke Howraghat Kondoli Ronghang arong pen, dak kevang ke therang kethak kachepate aphansi neli kevang, neli kethak ke piba. Non amang ke rebom ke voso amek si neli rebom. Te nangli dak kopi apharman lo dak nangchepatedun, nangli pu-ik ta? Nelitum dak kachepate kevang ke lapulo Karbi Anglong Day along kene lape kethak chepatedun nangji pu mas nangkehang amatsi nelitum kevang. Ningkan 73 laso kote Karbi Anglong Deka Talon aphuthak nangli kopilo puji? Lapulo, mesenlo. Kecheng kebi ahut abang ke alon domuchotlo, anke second kebi abang ke nelitum thek-un longle Dongkamukam si kebi pu amat, non abang ke ako dak Taralangso nangbithu amat thekdun longlo. Kacheprek ke dolo, asap ke si pu helo, ning arong-olo. Neli men ke Samili Rongpipi pu, neli rong ke Dokmoka Narlong Ati Adorso Sarongpi arong pu, neli kethak ke Vankok, lapen neli amang ketur ke Phongrong Angsu si ketur. Nangli la Karbi Anglong Day aphuthak kopilo kipuji ke? Ning arongpiklo, laso nangchetongdun long apot chingsampiklo. Neli men Promila Terangpi pu. Jo non thakbom ke jarong si thak. Lason aphan ke kopi ahi lo kipuji ke? Lason aphan ke neli karjulong ateng te aphrang abang iphi atum nangkethan than alam he. Voso amek kirip paja lason jat abang ke. La Karbi Anglong Day ningkan 73 kechok aphuthak nangli kopilo kipuji? Karbi jutang jubat, Karbi anijom niti apot lahai ke ining ta aronglo, jalo. Lahai ke ili chetongdun nangji pusi nelitum ta ne nangdunlo mati, ining arong penlo e. Adunthu ilitum non kesoi keret aphuthak le itum chingki chethan pon thu sinang. Lasi non itum aphan arju pon sinang. Lasi ni nanglitum pen laso alam aphuthak nangtum la non pipi si kebu ma lapen konat si kevang ma nangtum nangchethan-ikji ma? To, kardom Karbi solangdo arat aphan, neli aphrangsi nanglitum kadokave Karbi solangdo arat aphan neli kardom nangpi-iklo. Neli men ke Toponsing Ingti, neli keduk ke ladak Langmili Teron arong, Dhonsing Teron arong, neli ke aphrang menta, neli somar kachepangreng, neli kebu keleng pensi neli somar chepangreng bomlo. Lasi non jo pini ladak Karbi Anglong Day, mante ilitum Karbi Anglong amahang kethek katalon along ilitum Tuliram sir alangli pulo, ilitum Karbi atum ta jutang chepaklangdun nangji pusi neli ahin penta choro parlo alangli lason keklem thek apot. Lasi nelitum ta la Karbi Anglong Day mate Karbi Anglong amahang kethek along ning arong chipidun, lasonsi nelitum ta chepaklangdunlo kebu keleng. Kebu keleng abang ke lahelo, ilitum Karbi aso Karbak aso pulo tangte ilitum ke hoton nangvekji. Athema kopi pusi ilitum hoton ke-en nangkok lake. Chuarkli chuphaju ahut seta hoton nangji. Mate ilitum Christian kebang kemantang atum ta do, Christian akorte ingjir atum setame Arnam along girja ahem kedam dandi kepon pulo tangte kopine kasu harlung pen otpon dong kechelongle, lasi dandi kepon pulo tangte la hoton pensi ilitum Karbi aso Karbak aso pulo tangte hoton pensi Arnam aphan dan pinangji. Son thakthak si ilitum kadokave korte ingjir marli Karbi solangdo arat atum an setame ilitum non pen iphrang ladak Karbi Anglong Day bate Karbi Anglong amahang kethek katalon along ilitum un-an pen kacherap kachetudun thekji aphan nanglitum aphan ta nangchoningri-iklo. Kardom. Neli men ke Komor Rongpi. Lapen neli kesoi keret si kelolo, Siro soilo, Phumang soilo, lapen Chamus soilo, Thumplak, Thumhor, Anthong kadokave ta soilo, soibomlo, klembomlo. Non 2005 pen pining 2018, 19 an nangdun longlo, soi ta soibomlo, klem ta klembomlo. Lapen Diphu Manja keses along anta chepatedun longlo. Lapen non ta nangdun longlo jo, Karbi Anglong Day pu anta nangdun-ik longlo. Ning arong, ning angsam. Keklemlo te cholongji, ajat akam le klem ta cholongji. Thengpi le nangsoinoi, cholongpo. Eson akam klemve nangji. Hala, han ijor atum ta, non jorverlo, jorverve pute latum ta chomungve. Thengpi soi ta lasonlo. Lasi soi nangpo, klem nangpo, nangdun nangpo, monit atum chechini te ahirjume ta dopo, akerap Arnam ajinso ta dopo. Neli men Kolom Rongpi. La-an avelo. Pini ladak neli ahokpet Karbi Anglong Day, neli men abangke Rensing Ingti pulo. Lapen neli kedo adim aklong labangke Diphu Langmili Kamsing Timung arong si neli do. Pen non neli ahokpet abangke kesoi keret neli ahokpetlo. Neli keklem kedam asonse ba ahormu abangke lapu helo, thengpi along pen neli penang asonse, sonse, horbong, bongkrok do, lapente bongdam do, lapente neli lapuson ta sonse lo, lapen hala hor abong ateng, bong akechum ason ta sonse. Ason ta thaksi neli Phumang pen chenglok Sero lapente Anchubak, Anthong, lapuhai ta neli sonse. Lasi nelitum neli klem abangke lalo, neli ahokpet, mane lake ene decorate aphan kali, mane kelang alon aphan kali. Ilitum mesen pen, mane keklem kedam-i Arnam aron along ta, keklem kedam-i me aphan ason kasonse. Lapulo, neli lasi pudam ke lalo pini Karbi Anglong Day along nelitum dak, neli ahokpet, neli ning karong, ate ning kethe lake lahelo. Nelitum kedamtang penang an aphrang pen neli lapuson sonselo. Pining an an ke neli pudamlo putangte ningkan hisap dam pute ningkan 14 ba 15 bak neli tanglo. Apotsi neli lapuson athaksi kesoi keret ahormu kasonse dambom abangke neli ahokpet abangke Sero, Phumang, Anthong pen chenglok, lapen tray, cup, teapot, jikunu neli lahai ta sonse ta statue abangte neli murti ahormu abangte soise. Lalo pen lahai neli ning arong dam adim along abangke lalo, pini lason thakthak kemesen keme-et pen son ateng keklem long kedam long abangke neli ning thepik. Lapen ahokpet neli non Karbi Anglong kadokave ato anu kedo West East pupe ilitum Karbi te Karbi lo pu khei along ilitum laso chematha dam ateng le pulotangte non o kimi atum ta lapuson thakthak kesoi keret ahormu Anthong pen chenglok, Phumang, Horchubak pen chenglok, hala Anchubak, lahai hon ahormu sonse nang sonsedun thek le pulotangte charliji ninghang ako vang tame neli long. Lapen neli ahokpet abangke neli thanji, neli dak le kopi ma ke lapuson kecharlidun anam kepi nangji tangho, ma kopuson tangho pu neli pupe. Lasi nangcharlidun tame, vang tame, neli dak Karbi Anglong arat la ove kimi atum tame non neli son thakthak klemji le pulotangte ninghang putangte vang tame. Lasi vangnon, nangcharlidunnon. Lapen lason kecharli anam ke lapuson pi nangji dangka poisa pi nangji pu neli pupe. Vangnon, nangcharlidunnon, muthot dak thek nangpo. ilitum ansose, ilitum Karbi Anglong along lapuson thak an chobak hor chobak pen chenglok, an thong pen chenglok, sero phumang pen chenglok, ilitum lahai hormu barim, lahai hormu barim pen ilitum ping pangchu thutheklo le putangte neli ta ning karongpo pu abang lo. Lasi pu-ansi neli lam nangtun iklo. Kardom. Tangte nelitum non puthot dak pe ari mate la kesoi keret akulat alongsi do, lasi laso akulat along kedo ni aphansi nelitum puthot arjuponpo. Tangte ni nangli ladak ingdeng 73 Karbi Anglong Day along nangli labangso akulat pe ari pen chenglok kesoi keret ason amung nangkebidun, nangli kopuson nangli ning aronglo? Methang a-team pu amatsi hedi, lasi neli ta mane support lo he, nangdodunlo he. Kenang kenang ne abang lake aphi alam lo he. Seta to methang a-team apot alir cham chipidun nangji pu ya lo he. Kalang. Neli patumi along pensi vang-iklang. Tangte nangli la ilitum Karbi Anglong Day katalon along nangli kulat nangkebidun pen nangli dak ketheklong, ko-an aphrang phrang pen ko-an kacheprek dolo? Phrang phrang pen mate pining abang sam cheprek chet kedo he. Kelang alir cham asap o. Pichet he. La-an avelo neli ketheklong, alir cham asap o cheprek chet an avelo ketheklong he. Kaprek ke pu-an mane aphrang phrang ke lason kulat sulat ta ave mati di. Ave. Ave, non abang kulat ta padoponlo pen mane pu methang akhahian aphansi bisikoi kachinghonpon asonsi theklonglo he. Kalang. Phrang phrang ke ha nana na pensi lun kan atum aphan kevan vanlo mati di. Non pining abang ke methang khei atum aphansi lun kan ta chehokponlo mati. Si ning kangsam ke ladak lo he. Tangte nangli lapuson akulat kebidun asai pe ari pen chenglok kesoi keret, lason nangli along kaprek kaprek tame nangli bidun ma? Aphrang phrang ke penang an dunlo he. Seta non abang neli ta mane yarta dokoklo mati di. Kalang. Amatsi non abang neli ke methang adim alongsi chepaklang chot chot do. Mepik alam lo ni. Nangli kepaklangdun thek apot lapen nangli ning karong alamthe. Tangte nangli kejutsi radio karju arat atum aphan nangli men pen nangli kedo adim chethanpon ik tha te. Neli kedo ke Rongchingthur. Rongchingthur pensi neli kevang, neli men ke Rina Teronpi pu. Te mo men tune komat ne jongsi kenangji do pu ason pulote nangli along pen long-ikji ma lalit, lata nangli pachinipon ik tha. Jongsi nangkiri nangkemang atum nangkehumri atum vang pulote longji, kelong ke he. Nangli along pen kopipi ason longpon-ikji? Kesoi keret ta do, pen lason pindeng sumpot, pinso arlo, arloso, osomar kebi kiti ta doji he. Hala. Chok tangte choropik lo ni. Adunthu non itum ai aphan arjupon thu chenang non alangli kopipi si dak Karbi Anglong Day along nangkatalondun ba nangpaklangdun laso aputhak ilitum chethanpon chenang. Lasi aphrangsi nangli men nangchethan ik tha. Oh, neli men ke Longki Terang. Lapen aphrangsi nanglitum dak nangkehumri thu apot ta nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Neli kedo ke Diphu Rongnong-e. Lapen nangli dak kopipi ason lo nangli dak nangchepaklangdun laso aputhak nangthan ik tha. Dak ahormu lote Karbi atum ke la Jambili Thong do, aso do, akethe do, lapen Karbi hemtun do, ahemtun pen ahemtap do, lapen Vojaru achin do, lapen la thengpi pen kesoi ahormu do, ingnar do, chitung, volongkom, lapen vo, lapen lason chong pen nok, lason kaprek kaprek ahormu do kedo jo. La-an helo neli keklem ahormu ke he. Pen vo Terang hai hai do. Lake nangli methang tong asonse ma, ma nangli akaprek atum along pensi kenam ma? Methangsi kesonse. Ba, neli methangsi hemsi kesonse, dak abang neli kejor adim pina apot dak abang kebonai ne det titi, lasi hem kebonai tang color pi si dak kevan van neli kechojordun along abang ke. Jongsi neli akaprek atum jongsi nangji ba kenamji nangkehang atum pulote nangli hem nanghumriji pulote avarsai doji kema? Oh, avarsai doji. Nangli methang masi keroi kechet theklo pusi nangli jongsi mane kacharliji ninghang pulote nangli kethanponji avarsai do ma nanglitum along pen? Oh, avarsai doji, lapen hala aphrangsi abang ke kecharli abang aning hang nangji, lapen mane kethan pen minmit kethekphitpo ahormu kali, halatum thekthek kejoike pen kecharli, kejoike atovar ke hedi, alangtum methang kecharli atum kopima kesoi kangtung abang hedi, isi bak a-simple che-en chibi nangpo, lalote alangtum aning kehang ateng pen kesoi keret lote hedi, labangsi kethekdam. La neli sitame lapulo, bang along kecharlidun lapu kali, neli ta dak la Taralangso aphrang la ningkan 25 kechok aningkan hedi, 99 miyong hedi. Halaso aningkan neli ta bihek lang ho, penang an ariso an kalilang ho, sut nanglangdun amatsi bang kesoi theklonglok amatsi neli ta aphi chemathalo ajat ta kethek ason ave, keklem-i kachini ason ave amat neli hem jongjong si pusoi charlibom amatsi non pu-an ta asonsi klembom neli abang. Te nangli non la Karbi Anglong Day aputhak nangli kopilo kepuji ke? Mesenlo, la council kechari atum aphan si amei neli ahin pen ta alangtum aphan ta ining karong pen alangtum aphan ta kero pilo, athe itum methang a-district kelong arni alangtum pini amethang anghoi kachingni long pen rat aphan ason apor kimi maning cheparong rappet nang pu alangtum so program ibi pota council keja atum aphan anta akero pilo. Athe ilitum district kelong ke mesen apotlo, lasi mesen arni alangtum ketalon kethek thulong pen neli ta ining karong pensi ako dak dokan kevang thu lasonlo neli ahin pen ta. Chorolo nangli non ladak Karbi Anglong Day katalon along nangli alir alon nangpidun thek apot. Kardom. Non itum Karbi Anglong Day katalon along alir alon nangpidun pen le itum ako chethengke ponthon nang lasi nangli men chethan-i ma? Oh, neli men ke Dilip Bey, neli dak la Karbi Jutang Asong alongsi cherapdunbomlo. Jasemet Karbi Anglong Day ke pini an ke kepajutlo ho, nithom. Pen dak thekdamlong ateng pute isi ke mesenlo, seta ko-an ma kevang nangji vang-et-edet, vang-et pu asonte mepik alamlo, cultural exchange pu program abang ke kemenailo. Lapu akhei pen itum inglong aso akhei an chingrumpet longlo, chethek longlo, kopi akhei atumsi apindeng sumpot koson ma, kecho kedo koson ma, lahai alam eki, lahai hui itum chepachoi long apot mepiklo, alam abang ke, seta jasemet abang lalo, ko-an ma kevang nangji vang-et-edet, vang-et asonte mepik alamlo pusi pulo. Ta la-anvet seta itum penang ning aronglo, tuve ke, kedamtang tumi aprogram ta mesen, kangpu arni aprogram ajo ta mesen, tuve an ta mesen lang, lapen ningve ta mesenji pusi matha. Lapen rat aphan ale kedonailo, un pulo tangte along kaprek kaprek angtan ta itum bidam ra paklangdam thek pu asonte la cultural exchange abang me-olo. Dak Diphu det bi bera, kaprek Delhi tangho ma nane Mumbai tangho pusitame la itum inglong aso det akhei atum kecho kedo apindeng sumpot elam eki kadokave abang along kaprek amonit atum aphan ta pathek ponlong asonte mepikji pusi neli ahin pen ning mathalo. Lalo. Chorolo sir. To, neli men ke Sunil Tokbi, neli Karbi Jutang Asong along non mathibom Central Committee chome chunbang, Organizing Secretary. Lalo pining 73 Karbi Anglong Day dak Taralangso Karbi People Hall alongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum nangbilo. Ning arong alam. Athema pini an sitame itum Karbi akhei, Karbi alongri, Karbi havar aphan kedamtang ahut Khorsing Ingti, Semsonsing Ingti, Sarsing Teron, Langkung Habe, alangli ri asang ahut atum, Kalitang Raidang Ingti atum, atum labangso Karbi Anglong alongri hapat apharman chesongsi 1951 aningkan Karbi Anglong lapen North Cachar Hills District vanpilo. Lasi halabangso arni pen Karbi Anglong aphan lapen North Cachar Hills District Council aphan labangso amahang kepathek pensi pini halaso ning karong, pini la ningkan 73 pini aningkan dak Taralangso pemanlo. Lasi dak parnisi niphai 16 pen pini ke niphai 18 Phaikuni achiklo lo, lasi nithom apharman dak Karbi Anglong Autonomous Council pen talon ponlo. Labangso apor ahut pining abang ke prekjak isi ketheklong abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kechari Dr. Tuliram Ronghang CEM pen chenglok alangli sangho atum EM pen MAC atum kematha parsik pen non aphong abang ke North East along Sixth Schedule Autonomous Council labangso Indigenous tribe atum ba Sixth Schedule tribe atum an labangso council atum aphan phasi dak Taralangso along pining la 73 labangso karcho Karbi Anglong Day ahut ke prekjam prekjam Indigenous tribe atum mate Autonomous Council, Sixth Schedule Autonomous Council a tribe atum an dak methang methang ajutang kekan kachepaklang kachepachoi labangso abang thekpon longlo. Labang isi mepik ba ketheklong abang ning kangsam dolo. Lasi kheiso ba itum Sixth Schedule labangso akhei hiyan kachinghon lata isi jutang pen itum kadokave lahai kachepaklang la abang ke nisi ning arong alam lo lasi. Nonke arta ta nangbatbomlo. Non ningkan hini aphi lo tangte 75 nangkeplengpo. Haba tangte kosonsi Karbi abang ke pupone si, platinum di, asingkan lo. Lasi laso asingkan tame nangkelelo, del delo ningkan hini vetlo. La anparta non aphong labangso amei along CM ningjelo kevangji 2025 aningkan abang ke Karbi Anglong Day ke Delhi alongsi padodamji pusi declare lo. Hala sitame isi ning arong lo je Delhi along ason bidamlo tangte itum Karbi Anglong a-district atum akhei itum dak Karbi lapen prekjam prekjam dak indigenous tribe do. Dimasa, Kuki, Rengma, Tiwa, Garo. Lasi pining sitame alangtum aphanta pha pen vanglo lapen itum hadak sitame itum labangso abang kadokave Delhi along sitame itum labangso program tangte itum chethangpo pirthe adang along lapen India along abang labang ke itum non ko-an ma chethang si chethangpo, hala abang isi ning arong alam lo labang ke. Lasi lahelo dak abang non ke pini abang ke kejut arni lo, non kejut arni laso ajai mek kechini do ateng pote pini abang ke hirjir kechepate non dobomlo, Singmirjeng achatai along. Anpar ke rat atum kevang atum kelang kejui ke dak kelang ason do dak, traditional market lo, lason methang methang kephil kethak akhei tin atum aphan dak hangsi dak kephil kethak peklanglo, dak kenam ta longlo, kethak therang kadokave ta theklonglo. Anparta asonsi kesoi keret, kibu keleng, la sitame Karbi chot kalilo, dak, Dimasa dolo, Boro dolo, anparta Chakma dolo, si kaprek kaprek a-tribe atum dak, kep labangso a-tribe atum an dak dosi pini lahai kesoi keret chek pen kibu keleng, thengpi pen kesoi lahai kadokave peklang theklonglo, labang ke isi, kadokave sita itum, kachingri ba kacheton do, lahai itum pini theklonglo, lasi laso abang ansose aphrang sitame keklem ponbom thekji aphan kadokave Karbi arat sitame itum cherap chetonang. Lake isi komane a-political party aphan kali, lake isi khei aphan, khei aphan kadokave khei aphan parlo sita labangso council sitame nangpilo apot non kevang ilang arni sitame rat atum kadokave kacheto abang itum, cheto rap pelonang. Non amat ke la-an lo, lasi itum ning kacheparong aningkan lo, ba itum halaso ahut ke North Cachar lapen Karbi Anglong District Council dorapet. Sita 1976 aphi abang ke chethakdaklo. North Cachar tame thang separate a-council tolo, itum Karbi Anglong District Council pu tame itum 1976 aphi abang ke itum belek belek lo. Lasi laso abang lang tangte itum non abang ke kemang ason kalto bitang deng deng chunbomlo. Aphrang sitame lapuson klembonbomlo tangte itum akemang hemprek sitame longponji laso aning kethe do. Lasi non abang ke la-an lamthesi, pini ka, All India Radio dak Diphu broadcast di, latum pen chihut chiput ason lo dak latum kevang pen itum lapuson alamthe kachethan thu long apot. Netum, Karbi Cultural Society hoi pen sitame, All India Radio along dak Diphu center along keklem kadokave aphan lapen Karbi Anglong arat aphan netum, ningkan 73 labangso Karbi Anglong Day ketalon labangso ning karong kardom pejirlo. Adunthu ili netum pen ako chingki chan mos nang Karbi Anglong Day aphuthak. Lasi nangli men, lapen nangli rong kodak ma chethan ik tha. Kardom, neli dak hadi la Showcase of Traditional Weaving Bamboo and Craft along, pilo in charge lo, pini ladak nangkelangdun, in charge neliphan ketang le he. Lasi neli sitame dak nangdunsi la lapu, therang kethak sitame la, kibu keret la aso ahin nanglangdun iklo. Ardi nangkepidunlo he. La, la-anchot lo, neli ahin pen ke. Chorolo, nanglitum kadokave aphan ta kardom.